Kardom Karbi long pinya video lalo nonam che thang na hector pen address alang to men lalo Romen Teron lapen Jeevika Timungpi alang tum ajiding fulo chepajan je lasi ilitum puthot alang tum chepajan ilitum thegilong po Cine Production YouTube channel pen ke bonda Kanghon Atalo Labangso Lamarjan Aphuthak le pini ke full detail review lang iksinang totang ta video le start iglonang Labangso Lamarjan long chepajan abang pi mate address amen lalo Jeevika Timungpi alang li phan ilitum Labangso Lamarjan long thegilong ji mate alang li si Labangso Lamarjan long ke address iglo Labangso Lamarjan long chepajan abang pu mate actor amen lalo Romen Teron alang li phan sita me ilitum Labangso Lamarjan long alang li chepajan thegilong ji Labangso Lamarjan long kilun tum mate singa tu men ke lai ken lo nonam che thang nai mate asi ke jumen nai lun se poban alun se pitum alang tu men ke lalo Samsung ing ti Hensek lapen mirimili rong pipi alang li tum asi se ilitum Labangso Lamarjan long mate video lebang long ilitum arju iglong po Kanghon Atalo Labangso lunjir ke tok abang pu men ke lalo long bir terang lapen Labangso Lamarjan afan mohor knep dun mate editor abang pu ke lalo bis morang lapen Labangso Lamarjan long mate video lebang long ki kan ke tandun mate choreographer abang phi ke lalo konok bordoroi lapen Labangso Lamarjan afan producer abang pu tumamen ke lalo Cine Production YouTube channel hin pensi ke bonda poniglo mate ke salam lo Labangso Lamarjan nal tum nason kaki Karbi yang long nong nam che thang nai ha video lang berite nal tum Hensek channel official han subscribe non lapen like tap non lapen comment bang tanegiri pinya video ke lansi kang ton lo ko ruang thu